Bũmb la tɩ wilgame Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam a wa yiime n dat n pʋʋs nebã zafare tɩ kaalmã ket rasem nu wã b sẽn dɩka wa ne tɩ wakatã nan pa ta ye b sẽn tẽbga n na n yi wa a sobgame sahabsã gãnega b sẽn gãnega wa a sẽn le vʋʋg tɩ b le zẽka gobla yetã na n yẽlga a le sobgame. Donc a wa n na n vʋʋga t'a a noorã yopoe sobgra la a yeel yaa m na n kosame tɩ basma la yɩ tɩ b nebã tɩ b bao waoose n gilg Madin bulsa b yãk buls koom toore n t'a bulsã yopoe koom la b sã n yãk yaa n ning waoogẽ wã n bõs tɩ b sẽba noorã t'a tao tɩ koomã maasmã ra yɩɩ tɩ b yaool n dɩk maam n seglg wala sɩng pʋga n yaool n zukr koomã waoog fãa koom n kiigd maam n kiigd ma tɩ Wẽnnaam sake sãn sãnde yĩngã sẽn dʋgã tõe n bʋʋgame tɩ n paam n yi n pʋʋs nebã la m gom n yaool n goama. Donc yaa nimbãan-zoeere tɩ neda be alhaal kãnga la a ket n dat n seglga poorẽ dãmba tɩ yetɩ hariqu alayya m kotame tɩ kiig mam zugu sab'a qirabin wausa yopoe min abarin shatta n yi bul so toore hatta akhruja ila nnasi fa ahada ilayhim hat n ba tõog n yi hatta akhruja ila nnas hat n wa tõog n yi n kẽng nebã nengẽ fa ahada ilayhim n tõog n dɩk pʋlg nebã m ya yaool n goama. Fa aqaduhu fi mikhdabin b zĩnga Wẽnnaam tẽn tʋma alayhi salatu wassalam sɩd yaa sɩng pʋga la b zĩnga wa sabu alayhi lma n sɩd na n kiiga kooma ne tɩ b yãka bulsã yopoe wa kooma n wa sɩd n lokd n kiigda hatta tafiqa yaqulu hatta menga wa tɩ vʋʋga n yõlg n yet nebã hasbukum hasbukum bas ya woto tɩ sekame sekame. Sahaba yet fo sãn dɩk f nug n tʋm koomẽ wã ya wa koom sẽn dʋgɛ mi tɩ yaa ninsaal yĩnga tʋʋlmã la wotone Wẽnnaam tɩ n tõm bãaga la woto lislaamba. Wa inda dhalika ahassa bi khiffatin yetɩ wakat kãnga Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam a menga wa sãntame t'a yĩng lebga faaga b sẽn ning ko-maasga tɩ yĩng sẽn da rʋga boogame fa dakhala almasjida a modgame n kell n kẽ misrã bala wakata taame wakata kolgame la sahabsã zĩig gũudã lame fa dakhala almasjida mutaatifan milhafatan ala mankibayhi b yeelame t'a kẽ misrẽ wã t'a yaa sẽn kell n pile menga ne fu-goab taoko a zẽgsa yiib n kell n lob woto qad asaba rasahu tɩ alhakika a sẽba zuga biisabatin dasima ne zu-vĩndg sẽn yaa taoko na yɩ tɩ pemsmã ra kẽ zugã ne tʋba ye hatta jalasa ala alminbari hatta menga wa tʋg n zĩndi a zĩnde minbara zugu tɩ b yeta sẽn zĩnd minbara zuga wa kana akhira majlisi jalasa donc deg ne yɛr yaoolem nabiyaam sẽn zĩnd minbar zug n gomd neb la raar n kãnga bala sẽn zĩnde pa leb n tõog n leb n yi le zĩnd n gomd ned yɛse tɩ b yeta sẽn zĩnd minbara zuga fa hamida allaha wa asna alayh a pẽga Wẽnnaam wʋsgo ne alhaal dãmba fãa yille la soees Wẽnnaam. Ne menga sẽn wa n be eta ninga fãa. Thumma qala, yẽ poore nabiyama alayhi salatu wassalam rẽenem gomda sẽn na n yel minbara zugu, a yeelame tɩ: ayuha nnas, yaa yãmba neba, ilayya, m kõtame tɩ kãag taaba wa zĩndem taoora. Sũ-sãamsã sẽn tar sahaabsa sãnd ra yã sẽn yɩnga, sãnd ra bee koom n yõgb zĩigẽ, sãnd ra bee tɩɩsẽ wã, sãnda me ra bee misd wã la bee kɩremsã. Bal nimbãan-zoeer yĩnga pa tõe n zĩnd taoora ye, ne bãagã sẽn namsa t'a mengã lebg to-to wã. Rẽn gɩta yeele: ilayya, kõtame tɩ kãag taaba n wa zĩndem taoora n tara koees ne yã. Fasabu ilayhi, tɩ b yetɩ nebã sɩd kãaga taaba wa zĩnd Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam taoora. Faqala fima qala, a yeelame sẽn yɩ bũ-ninga sẽn yeela goam nins sẽn gom daar n kãngã pʋgẽ, a yeelame tɩ: la'natullahi ala alyahudi wannasara, Wẽnnaam kãab bed be ne yahud dãmba la nasaar dãmba. A bõe tɩ nabiyaam kãabr yahud dãmb t'a yita dũni, bala bãmb na n halak yẽ poorẽ dãmbã n yiis Wẽnnaam dĩinã pʋga.